Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola lethu kwizwe lethu. Seliphinde lafika ke lo xesha lokubana ke sidibane ndinothulele ezemidlalo ngobunjalo bazo. Baphulaphuleke lapha siphethe indaba malunga noMolefe Ntseki ongumqeqeshi phaa weqela ke leKaizer Chiefs, edifenda ke phaa iplayer yakhe nguGonzalez. Emveni kokubana ke abalandeli nabathandi nabaxhasi bebhola elikhulu eMzantsi Afrika bethe ke le ndodanyana kwaGonzalez bayiwawa, beyibeka ke izityholo zokubana ke ikusingathi into eyizele phaa kuKaizer Chiefs ayikho. Abanye besithi ke iKaizer Chiefs ayikwazanga ukusayina phaa xa isayina ke le ndodanyana kwaGonzalez, bekhalaza besithi ke wophaa ngaphakathi ebhokisini kwa-18 area umfana omdala akenzi kakuhle. Bathi baphelelwa lithemba xa bejonge ke le ndodanyana kwaGonzalez. Luluvo ke oloko labathandi nabaxhasi bebhola elikhulu eMzantsi Afrika. Kodwa ke umqeqeshi weqela leKaizer Chiefs Molefe Ntseki kuyawanyanzeka into yokubana umfana omdala ke makagxuma aphendula defende ke iplayer yakho, uyidefende le player Molefe Ntseki ngolu hlobo okanye wenjenje. Uthe umfana omdala le ndodanyana kwaGonzalez bayisayine ngoyazi into yokubana ke istrongo, futhi bathi ke abanaye ke omnye umntu phaa ngaphambili osokwazi uathekha ngalaa ndlela. Bathi lo mfana ke bayayazi isizathu okanye bayasazi isizathu asabenza into yokubana babe bamsayina. Uthi futhi ke lo mfana usazoyibamba futhi usawuba sefomini, futhi ke unethemba lokubana iKaizer Chiefs usazoyithatha ibeke phezulu. Emncoma ke sithi kudlale kakuhle kakhulu phaa xa bebequbisela phaa neqela ke leRoyal AM. Utshoko mlumzana phaa uMolefe Ntseki incoma kakhulu le ndodanyana kaGonzalez, uthi isebenza ngokuzimisela. Uthi ke ufuna nabalandeli bathande ukumnikeza ithuba umfana omdala, banike bangalahleki lithemba phaa kuye, futhi ke bamnikeze ithuba lokubana umfana omdala ade ke abeke uyangena ke egiyeni. Ngumlumzana kuMolefe Ntseki ke lo ebongoza abalandeli beqela ke leKaizer Chiefs, sithi ke uyacenda ukubana umfana omdala ke mabamthembe lo kaGonzalez, usaza uqhubelekela inceda ke iqela leKaizer Chiefs. Umfana omdala beke nje wawubamba umdlalo lo weqela ke leKaizer Chiefs. Baphulaphule ngumlumzana uMolefe Ntseki defender phaa iplayer yakhe. Yabona ke qaba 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 singene nje phaa kuGonzalez umfana omdala. IKaizer Chiefs ithe yabeke idlala idraw phaa neqela ke leRoyal AM phaa ngoMgqibelo, baphulaphula. Loo nto ke ayithandeki ngoba ke iKaizer Chiefs uzothi ga ngoba abafana abadala bathande ungabi na direction, ngoba ke uzawuthi ukujonga uMolefe Ntseki umfana omdala imaterial unayo yonke umfana omdala, ii-players zikhona phaa. Into eyenzeka eshort end okanye ii-players zakhe zibeke ziyadibana ziyadlala. Ewe ke phaa ngoMgqibelo iKaizer Chiefs idlala ibhola elihle abafana abadala, futhi ke belilihle kakhulu ibhola ke bebelidlala, kodwa ke isigulo sabo sinye sisokubana ke abakori phantsi kwebhala, bafaki manqaku. Loo nto ke izabathanda ukubahambisa nzima ngoba iteam wina ngokufaka ama-goals ngaphakathi. Baphulaphuli ke akusiyo yam ndodwa, nani ngake ningene nitsho into yokubana ke nina niva njani ngeqela leKaizer Chiefs, niva njani ngabafana ke beKaizer Chiefs ngendlela abadlala ngayo, okanye niva njani ke ngale ndodanyana kwaGonzalez, ingakumbi njengomqeqeshi weqela leKaizer Chiefs phaa umlumzana uMolefe Ntseki idefender ke le ndodanyana yakhe. Ningake ningene ke nani ke baphulaphula into yokubana ke nina niva njani. Ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo. Kakuhle babukeli.